Өріп жүрген өрескел қателердің табырына балта шабу керек. Бүгін Елордада заңнаманы, мәтіндері, терминдерді біріздендіру мәселесіне арналған әдістемелік семинар өтті. Мәдениет және спорт министрлігі, премьер-министр кеңсесі, парламент сенатының аппараты мен әділет министрлігінің өкілдері өзекті тақырыпты жан-жақты талқылады. Сарапшылар мен лингвистер қазіргі уақыттағы қателерді тізбелеп, кейбір сауатсыз аудармалардың қисынсыз тұстарын жіпке тізді. Қатысушылар қоғамда қордаланған мәселені шешу үшін тіл мамандары жұмылып аудармаға қатысты ортақ мәмілеге келуі тиіс деген пікірлерін білдірді. Осы мақсатта мәдениет және спорт министрлігінің мұрындық болуымен termin.com.kz сайт ашылды. Бұл порталда ресми бекітілген терминдер тізбегімен танысуға болады. Бүкіл терминдердің тізбесі алфавиттік ретпенен сол біздің сайтымызда орналасқан. Оны кез келген адам сол сайтымызға кіріп, кез келген терминнің дұрыстығын, бұрыстығын көре алады. Өйткені жаңағы қазіргі қолданыстағы терминдер дұрыс нұсқасы, бұдан кейін бұрыс нұсқасының бәрі жазылған.